Çok değerli hanım kardeşlerim, sevgili çocuklar, değerli gençler, saygıdeğer protokol, hepinize saygılar sunuyorum. Gerçekten bugün sizinle beraber olmak benim için bir ayrıcalık. Çünkü ben de sizin gibi bir göçmenim. 1957 yılları hatırlıyorum. Ben 5 yaşındaydım Üsküp'ten göç ettiğimizde. Ve bugünkü Türkiye'ye bakıyorum. Biz bu ülkeye çok şeyler kattık. Gerçekten katmaya da devam edeceğiz. Biz bu ülkede polisi yormadık. Biz bu ülkede gerçekten ince ve kibar bir hayat dönemi geçirdik. Ben bundan sonra da gençlerimizle bu ince ve hayat çizgisini devam ettirirken çevremize örnek olan, gerçekten imrenilen bir toplum olmayı arz ediyorum ve bunu da hep beraber yapma yolunda ilerlediğimizi de görüyorum. Ama iki şey söyleyeceğim buradan. O da şu: biz eğlenirken başkasına zarar vermeyiz. Biz üzülürken başkasına zarar vermeyiz. Biz eğlenirken gece saat 2'lerde bir geleneği, bize ait olmayan bir geleneği yaşayacağız diye mahalle aralarında darbuka çalıp tavuk peşinde koşmayız. Biz düğünlerimizi yaptığımızda belimizdeki silahı çekip havalara ateş etmeyiz. Biz böyle bir toplumuz, böyle bir toplum kalmaya devam edeceğiz ve çocuklarımızı da okutmak için elimizden geleni yapacağız diyorum. Hepinize saygılarımı sunarken derneğimizi kutluyorum. Daha nice yıllara bu etkinlikleri hep beraber yapmayı niyaz ediyorum. Tekrar saygılar sunuyorum. Bursa Milletvekilimiz Sayın Niyazi Pakürek, katkılarından dolayı Cerrah Belediye Başkanımız Sayın Ömer Kahyaoğlu'na plaket takdim edeceklerdir, arz ederim. Dostlarım, başka programlarım olduğu için huzurunuzdan ayrılmak zorunda kalacağım. Size bol bol eğlenceler diliyorum. Yine şenliğimizi şereflendiren konuklarımızı takdim etmeye devam ediyorum. Görükle Belediye Başkanımız Sayın Mustafa Biltekin, Bursa Osman Gazi Belediye Meclis Üyesi Sayın Emir Cemal Beşkardeş, Bursa Mübadele Göçmenleri Kültür Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği Başkan Yardımcısı Sayın Ahmet Ulu ve yönetici arkadaşları, AK Parti Gençlik Kolları İnegöl Teşkilat Başkanı Sayın Mehmet Ergen'e, derneğimiz İnegöl'de bir ilki gerçekleştirerek ilçemizde faaliyet gösteren diğer kültür dernekleri arasında diyaloglar başlatarak yardımlaşma olgusunu faaliyete geçirmiştir. İşte bunun bir göstergesi olarak davetimizi kırmayıp aramıza katılan İnegöl Bosna Hersek Türkleri Kültür ve Dayanışma Derneği folklor ekibini alkışlarınızla sahneye davet ediyorum. Geç.